Mu chaka cha 2013 dziko la Malawi linakhazikitsa lamulo limene limatchula kuti Public Officers Declaration of Assets, Liabilities and Business Interests Act. Lamulo limene ntchito yake ndikuonetsetsa kuti anthu amene timawasankha pa maudindo ogwira ntchito mboma akumagwira ntchito yawo mwachilungamo komanso mokomera ife a Malawi. Ndiye gawo 14 la lamulo limene limanena kuti anthu ena ake amene amasankhidwa m'maudindo ena kubomako amenena kuti pasanathe miyezi itatu atiwuze ife Malawi kuti ndondomeko ya chuma changa ili motere. Banki kwanga kuli ndalama mwakuti, ndi nyumba mwakuti, ndi ng'ombe mwakuti, ndi mafamu mwakuti, ndi magalimoto mwakuti, kuti tidzidziwa kuti munthu ameneyu akulowa pa ntchito imeneyi ndi wolemera mwa mtundu wanji, kuti akamadzachoka tidzathe kusiyanitsa kuti akuluwa ndi ndalama imene timawapatsa ife ngati Malawi potigwirira ntchito alemera mwa mtundu wanji. Ndiye zimenezi zimenena kuti zichitike pasanathe miyezi itatu. Komanso lamulo lomweli mu gawo 18 limanena kuti aliyense amene ndithu walephera kupanga zimenezi ayenera kuti achotsedwe ntchito. Ndiye dzulo pa 24 May 2024 newspaper ya The Nation inalemba kuti anthu 1788 ali pa chiopsezo kuti ndithu akhoza kuchotsedwa ntchito chifukwa chakuti sanatsatire lamulo limeneli la Public Officers Declaration of Assets, Liabilities and Business Interests Act. Nde ena ndikumadabwa kuti nambala imeneyi ikuchokera kuti ndi anthu ochuluka kwambiri kuti amene akupanga zimenezi chifukwa choti kupatula anthu amene timawadziwa ngati aministala, apresidenti komanso avice president, kulinso anthu ena kumeneku amene amagwira ntchito zaboma amene ndithu lamulo limeneli limanena kuti ayenera kupereka ndondomeko ya chuma chimene ali nacho asanayambe ntchito kapena pasanathe 3 months atayamba ntchito yawo, monga a traffic kumeneko ndithu kuli anthu amene amagwira ntchito ku immigration kaya a DC ma district commission amene ndithu amayenera onsewa kuti apereke ndondomeko ya chuma chawo. Komanso kulinanso ambiri amene ndithu mwina ife a Malawi sitimadziwa kuti anthu amenewa amayenera kuti atiuze ndondomeko ya chuma chawo. Ndiye pano boma lijano tsopano likufuna liyambe kuchotsa ntchito chifukwa choti anthu amenewa sanapereke ndondomeko ya chuma chawo. Nde nkhani ndimeneyo imene ndithu a Boni Kalindo akufuna kukambapo lero kuti kodi zikukhala bwanji kuboma kuti mpakana anthu 1788 akhale kuti ali pampeni kuti akhoza kuchotsedwa ntchito chifukwa sanatiuze za chuma chawo. Nde nkhani imeneyo komanso nkhani ina kuti akuti ku State House ndalama za NIFI zaphweka. Ndete ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Boni Kalindo akuti bwanji modo ya lero pa May 25, 2024 pano pa Nyasa Voice Box. Landirani moni kuchokera kwa president wanu wanthu osauka oyamba muno Malawi, the DC, the Pangolini, enemy number 1 of Malawi government, mwana woopsa kwambiri wochokera ku Mulanje kwanje za box 76 Mulanje, Malawi, Central Africa. Lero Amalawi mopanda mantha mundilandirenso kuti ndizukute ndilowe kuboma, ndilowe ku area sate, ndilowe ku State House, ndilowe ma department osiyana poganizira kunena kuti ngati kuli ziko limene ndalama zokuba zaphweka ndiye ndi ziko la Malawi. Izitu tikunena nkhani ya ndalama kupatula kuphweka kwina ndi kwina kolowesa adani muziko, monga mmene kunalili mwambo dzulo wa anthu aku Rwanda okumbukira Matutsi amene anaphedwa kwawoko ndi Matutsi anzawo, koma anachiganiza kuti chiganizochi anamizira anzawo Mahutu. Ndipo dzulo mwambo umenewu unali konkuno ku Malawi kumenenso kunali minister wa foreign affairs kulira mokweza, amaine Matutsi inu, Matutsi chikhalire nicho kwawoko, anthu ena akamwalira samalira. Mwambo umene unachitikira kuno ku Malawi ndikumaoneka ngati ndi ku Rwanda, ziko la Malawi lophweka kumene. Akuluakulu adanenapo kunena kuti mwana mbu make mbu. Akamanena kuti mwana mbu make mbu amatanthauza kuti zimene akupanga wamkulu nayenso mwana amatengera. Lero tikupasirani listi ya ma ministry komanso ma department aboma
komanso mabungwe osiyanasiyana amene ali pansi pa boma, amene malinga ndi malamulo a dziko lino amanena kunena kuti aliyense ogwira ntchito m'boma komanso amene ali mu department za boma kapena mabungwe amene amakhala pansi pa boma amayenera kuti achite declare ma asset yawo asanayambe ntchito. Ndipo ngati papite zaka ziwiri asanachite declare, munthu ameneyo amayenera kuti achosedwe ntchito komanso alandidwe katundu wace. Choncho lero tikupasirani listi kapena ndandanda wa mabungwe kapena maministry madepartment amene pakana lero kuyambira 2020 2021 sanachite declare katundu kuboma, chifukwa amanena kuti mwana mbu make mbu aonera akuluakulu kuntundako kuti sakuchita declare. Komanso kuba ndi yafika sopano ngati order of the day, anthu akungoba mmene angabere, ndipo ena ndi awo akukhululukiranawa, ndipo anawonso nawo aonera akungoba mmene angabere chifukwa akukhululukirana kwachuluka muno m'Malawi. Koma mwina tisanafike ku listi imeneyi, ndafuna ndikutengereni pa State House pamene ndinapitapo dzulo, ndipo kumeneko ndakapezako kalata imene yalembedwa pa 20 May kupita kwa ma members of staff kuchokera kwa director wa social welfare ku State House ko mayi MS amisi MSU aku State House mouzidwa ndi president wawo komanso oyang'anira ku State House ko che princess koma nifi yapweka Amalawi nonse amene mukusowa ndalama talowani ku MCP, ndalama zapweka. Tikunena panopa aja amachedwa aku State House amene akuziwa akupanga mwadaladala kunena kuti mandate ya nifi inakonzedwa to empower the youth komanso the elderly kuti ayambise ma business tawo makamaka kwa iwonso amene ali pa business kale kuti sonawonso achite boost ma business yawo. Sananenetu kunena kuti ogwira ntchito mboma, ogwira ntchito ku State House ayi, chifukwa amene amakonza ndondomeko imeneyi yokuti kukhale ngongole yokuti achinyamata azithandizika akachoka ku sukulu anaziwa kuti anthu ogwira ntchito mboma ali ndi advantage kale yokuti amangongola ndalama, amapasidwa ma allowances kupatula ma salaries yawo. Choncho thumba limeneli la nifi linakhazikisidwa ndi cholinga kuti achinyamata athe kumapanga ma business. Koma tikunena pano thumba la nifi lafikano ku State House. Tikatili ku State House ndi kuchikokobe, kusanjika, kutunthama, komanso apa pamachedwa kuti pa Kamuzu Palace. Choncho kumene kukwalembedwa kalata kuchokera kwa director of social welfare amisi MSU kuwapempha wonse kunena kuti aliyense afune asafune atenge nawo ndalama zimenezi za nifu. Ndipo dzulo pa 24 linali siku limene amatolera makalata onse, ndiyetu kumeneko makalata onse taona kulitu kutenga ma 100 million, ma 500 million, kumene kuti kuli kutenga ma 200 million, ma 300 million, ma 1 billion kuwapasa anthu akuja kumatchedwa aku State House phwando la Kakowa. Ndipo achita kunena kuti aliyense afune asafune ukuyenera kuti utenge nawo ndalama zimenezi, makamaka kwangokhala kuti ndiwe wani wa MCP zimene ndichachiziwikire kunena kuti State House silemba munthu wamba. Komanso ukangooneka kuti iweyo ndiwe nchewa uziwe kuti iweyo ukuyenera utenge ndalama. Motero kuti dzulo mtawuni yonse ya Lilongwe amene amapita kuti akatenge Airtel Money sanapeze pena paliponse pali ndalama, chifukwa abale athu akukasiya anabwera kuzatenga ndalama zonse, akumchinji, Ntabaluka, kudowa, komanso
malo osiyanasiyana ngati chakumatchedwa kuti kukasiya anabwera anthu kudzatenga ndalama mtawuni ya Lilongwe ndipo onse a Airtel Money analibe ndalama. Chonchi dzulo linali siku limene linali ngati closing date ya anthu onse aku State House kusanjika ku Chikoko Bay komanso kuja kutunthama ndi ku State House ya Kamuzu Palace. Anthu onse kumeneko akutenga nawo nifi, ndipo amene akufuna kundisusa ineyo kapena ngati pali wina wa polisi amene akufuna kusangalasa mabwana ache abwere anditenge, chifukwa kalatayo ndiye ndili nayo. Kalata ndili nayo yosayina yodinda kuchiyujeni chilogo cha State House, komanso akuwauza kunena kuti aliyense aonese ID komanso pay slip ya mwezi wa Mei, komanso akhale ndi ID ya ku State House iko. Ndalama zaphweka, ndipo ngati kuli ziko lophweka ndi ndalama kapena kashigeti ndiye ndi ziko la Malawi mu ulamuliro wa President Lazarus Chakwera ndi zache Saulos Chilima, anthu opemphera kwambiri amene safuna za milandu koma kukhululukirana. Tathamangani inu amene muli mayiko akunja mubwereko, kuno ndalama zaphweka anthu angotenga. Ndipo kalata imeneyi ya Malawi kuti muziwe kuti ine ndine woopsa kwambiri, tiyitulusanso lero kuti Amalawi muziwe kuti ku State House anthu akulandira ndalama za nifu zimene achinyamata ambiri akuzisaukira koma akupasana okhaokha aku State House. Izi zapangisanso kuti mchitidwe umenewu okuba, zapangisanso kunena kuti anthu anyozere malamulo amene ndi okhazikika, unena kuti aliyense amene akulowa mu ofesi yokhuzana ngati ya boma akuyenera kuti achite declare maaseti yake. Nthawi tsopano yakwana Malawi kuti ine president wanu ndikuwerengereni listi ya mabungwe, madepartment, maministry komanso nthambi zina zimene zili pansi pa boma zimene zinachite declare maaseti yawo pakana lero, chifukwa aonera akuluakulu uko kunena kuti iwo sakupangapo kanthu. Number 1, Malawi Defense Force kumene kundichachiziwikire anthu amene okuti amapanga za defense sayenera kuchita declare, chifukwa ndi zinthu zoteteza ziko. Ministry of Foreign Affairs, Immigration Department, Malawi Police, Judiciary, Escom, Malawi Post Office, Atomic Energy Regulatory Authority, Kamuzu Central Hospital, Chitipa District Hospital, kapena tingonena kuti Chitipa District Council, Northern Region Education Division, Central West Education Division. Maina atu akupitirirabe, izitu ndi mmene zimakhalira loti kamawerenga kapena tikamamvera mayeso amanebu. Central West Education Division, Central East Education Division. Amene wandi maina amene padakali pano ngati Malawi First kuzera kwa president wanu apeza kunena kuti anthu amenewa kapena ma department amenewa sanachitebe declare maaseti yawo 4 years down the line. Ndiye pa nambala 1 tikunena kuti pali Malawi Defense Force. Tikupempheni inu a Defense Force Malawi kuti chonde osachita declare, chifukwa katundu wakuame ndi woopsa kwambiri. Musachite declare. Ndiponso tipemphe inuyo nyumba ya malamulo, Public Appointment Committee, kunena kuti musaitanenso awa SPC, musaitanenso a Director a Statutory Corporation, chifukwa simuyenera kuwaitana. Munayenera kuwaitana pazanapo pali maboma ena, koma boma ili kale ndi kale solo SPC yo samachita apiye. Ndafuna ndikuuzeni a Malawi kunena kuti ziko ili siku lina lizagulisidwa, ndipo ngati sitisamala
dziko ili lizagulisidwa palibe chimene chikuyenda tatiyeni tidye ndalama mmene tingazidyere boni kalindo vidisi mwana upya kwambiri